Helo, Adam dwi, a dwi lan yn yr ardd. A heddiw, dyn ni'n mynd i ddysgu pam fod blodau'n bwysig, ond hefyd, ni'n mynd i greu bomiau blodau gwyllt i dyfu blodau'n hunain yn ein gerddi gytre. Yn gyntaf, mae rhaid i ni ddysgu pam fod rhai planhigion yn creu blodau. Fan hyn, mae gyda fi flodau cennin Pedr. Nawr, cennin Pedr yw blodyn cenedlaethol Cymru. Ond mae'r gyninen Pedr yn creu blodau mwyn denu pryfed i beillio. Peillio yw pryfed yn teithio o'r un flodyn i'r llall yn gwasgaru pwdwr bach melyn neu oren. A mae hynny'n helpu'r planhigyn i greu planhigion newydd. Mae blodau yn dod mewn pob math o siâp a lliwiau. Gyda fi fan hyn, mae yna flodau melyn a blodau porffor. A mae pryfed peillio, fel y gwynynnen a iar fach yr haf, wrth i bodd a blodau porffor a blodau glas llachar. Pan fydd y pili pala a'r wynynnen yn teithio o flodyn i flodyn, bydd y blodau hynny wedyn yn troi'n hadau. A bydd yr hadyn yn cael ei gwasgaru o amgylch yr ardd yn y gwynt, neu trwy bod anifeiliaid bach yn gwthio hibo nhw, neu ni fel garddwyr yn eu casglu nhw a'i plannu nhw. A dyna fel mae'r nifer fawr o blanhigion yn creu planhigion newydd. Nawr ein bod wedi dysgu pam fod blodau'n bwysig yn yr ardd, beth am fynd ati i blannu blodau gwyllt yn ein gerddi ni? Ac un ffordd arbennig o wneud hynny yw i greu bomiau blodau gwyllt. Felly dewch dy fi i ddysgu shwt mae gwneud. I greu bomiau blodau gwyllt, bydd angen bwced arno ni, can dŵr, compost, blawd a hadau. Yn gyntaf, bydd angen i ni osod y blawd mewn bwced. Tan bach o flawd, dim gormod, ond wedyn ychwanegu ychydig o ddŵr gyda'r blawd i greu phâst gludiog fel bod e'n gludiog i gyd. Ac wedyn, bydd angen i ni gymysgu fe'n dda gyda ffon bren, llwy neu gyda'n dwylo sy'n ni'n dymuno fel bod ni'n creu hylif gludiog i helpu'r belen stico at ei gilydd. Ar ôl i gymysgu fe'n dda, i ni'n barod am yr ail gam, sef i ôl hadau blodau gwyllt, a'i gosod nhw mewn compost a'i cymysgu nhw'n dda. Mae fel creu brownie neu deisen. Hynny yw, dyn ni'n cymysgu'r cymhwysion yma i gyd at ei gilydd i greu bom fydd yn ffrwydro mewn ran o'r ardd llawn lliwiau i denu'r pryfed a'r peillwyr i mewn. Agorwch y pecyn yn ofalus ac yna gwasgarwch yr hadau yn gyfartal yn bwced. A gyda'ch dwylo wedyn mewn â chi trochi nhw ac i droi'r hadau i mewn i'r compost. Nesaf, mae'n amser i ni greu bach o annibendod. Ydych chi'n barod i dipio'r hylif gludiog i mewn i'r compost ac wedyn gyda'ch dwylo i gymysgu fe'n dda. Fel sy'ch chi'n gwneud teisen yn union, ond yn hytrach na teisen, i ni'n creu bom blodyn gwyllt. Felly ewch mewn i ganol y compost gyda'ch dwylo a gwasgwch yr hylif i mewn i'r compost a'r hadau yn dda iawn. Ac os ych chi'n gweld bod eich chydig yn sych, ychwanegwch ychydig bach yn fwy o hylif. Ond peidiwch ychwanegu gormod achos dyn ni ddim eisiau bod e'n un gawl pot chwaith nag i ni. Ni angen bod y peli fel peli bach eira yn cadw at ei gilydd. Unwaith bydd y compost yn dod at ei gilydd fel pelen yn rhedr ei llaw, i ni'n barod i'w rowlio nhw mewn i peli, fel peli eira. Felly, gyda'n dwy law, mae angen ni rowlio'r compost yn ofalus i ffurfio pele bach. Bydd y pele yma wedyn yn galluogi ni i daflu nhw i bob cyfeiriad yn yr ardd.
Nawr ein bod wedi taflu'r bomiau gwyllt yn ei lle, mae angen i ni aros i weld y planhigion bach yna'n tyfu a'r blode'n agor yn yr haf. A buan iawn daw rywun ynnen a'r pilipala i fwynhau'r ardd yn ein cwmni hefyd.